Боныхъӕд хӕхбӕсты тӕргайгӕнаг у, уый хорз зонынц нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй майы фӕлладуадзӕн бонты Гуырдзыстонмӕ цы бӕлццӕттӕ фӕцӕуынц, уыдон. Арӕны сӕрты ахизын сын вӕййы, свӕййы ӕцӕг хъаймӕт. Дӕсгай сахӕттӕ фӕндагыл лӕугӕй баззайынц, ацы хатт дӕр афтӕ. Сӕхи нымӕц дӕр цӕхгӕр кӕй фӕфылдӕр, уый сын сӕ хъизӕмӕрттыл бафтыдта. Фӕндаг къуылымпытимӕ куы фӕкусы, уӕд уымӕй уӕлдай тынгдӕр стыхсынц Сывӕллӕттӕ дард рӕттӕй цӕуӕг бӕлццӕттӕ дӕр. Абон Уӕллаг Ларсы пункт бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Хуарцауты Алинӕ. Дисгӕнгӕ ӕрыздӕхт, ӕз, дам, уыйас адӕм рады лӕугӕ никуыма федтон, зӕгъгӕ. Нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй майы фӕлладуадзӕн бонты адӕм ныххӕррӕтт кӕнынц Гуырдзыстонмӕ. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ ахӕм бӕлццӕтты нымӕц кӕны фылдӕр. Бӕргӕ уӕрӕх быдырыл куы уаид сӕ фӕндаг, фӕлӕ нӕ цӕнд вӕййынц Уӕллаг Ларсы хурдзӕвӕджы. Рады фӕлӕууынц цалдӕргай километртӕ ӕмӕ дӕсгай сахӕттӕ. Ацы аз дӕр та афтӕ рауад. Гуырдзыстон мондаг адӕмӕй ком байдзаг. Бирӕты дзы бахъуыди дӕс сахатӕй фылдӕр лӕууын рады, цӕмӕй арӕны сӕрты ахизой. Сӕ хъизӕмӕрттӕ рӕдауӕй калынц интернеты тыгъдадмӕ. Ситуация на Верхнем Ларсе вот такая колейка это стоит на самой границе. Никто никуда не уехал. Те же машины, что и вчера, и стоят они еще километров 15. Фӕлӕ Уӕрӕсейы раирвӕзгӕйӕ адӕмӕн сӕ зындзинӕдтӕ нӕ фӕвӕййынц. Уым дӕр сӕ бирӕ рӕстӕг арвитын хъуыдис, цӕмӕй Гуырдзыстоны уадзӕн пункты сӕрты ахизой. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзыстӕм цалдӕр нымӕцы. Уӕллаг Ларсыл суткӕмӕ ахизӕн ис 170 уӕзласӕн, 200 рог хӕдтулгӕйӕн ӕмӕ 30 автобусӕн. Ацы фӕлладуадзӕн бонты уыцы нымӕцты фесты рӕстӕмбис нымадӕй дӕсгай хатты фылдӕр. Уый пункты фадӕттӕн сӕ фӕстӕ атонын кодта. Амонынц Гуырдзыстонмӕ. Сӕ уадзӕн пункт та, дам, уыдонӕн махӕй къуындӕгдӕр уавӕрты ис. Уавӕр иучысыл фӕхуыздӕр знон. Рог хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ автобустӕ се ппӕт дӕр ауагътой арӕны сӕрты. Фӕлӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕты шофыртӕ раздӕрау ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Чи цалдӕр боны, чи та цалдӕр сахаты. Этой ночью подъехал, пока стою на месте. Что там дальше будет, не знаю. Говорят, там лавина сошла. Вчерашнего ночи нет, я стою, как стал, так и стою. Ну, целую ночь стояли, короче, ну, около, ну, один час, час было, когда мы тронули, ну, километры проезжали. Все, до сих пор мы стоим здесь уже. Уадзӕн пунктмӕ хӕстӕгдӕр цы хӕдтулгӕтӕ лӕууынц, уыдон ам раст уидӕгтӕ ауагътой. Сӕ хицӕуттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм уавӕрыл ахуыр сты. Арӕх цӕуынц арӕны сӕрты ӕмӕ йыл бынтон тагъд никуыма ахызтысты. Я еду с Питера в Армению и стою, наверное, с первого числа. Первого числа. Ну, дороги закрыты были. Да, за это задержки. Потом здесь, я не говорю, что там таможня плохо работает или что. Нет, нормально работают. Просто узко, очень узко. Хӕдтулгӕтӕ бабирӕ сты, уый иу хъуыддаг у, фӕлӕ ма ӕрдзон уавӕрты тыххӕй фӕндаг бынтон куы сӕхгӕнынц, уӕд уый шофырты мастыл цӕхх ӕркӕны. Афтӕ уыдис дысон, зӕгъӕм. Гуырдзыстоны ӕрцыдис миты зӕй ӕмӕ фӕндаг йӕ куыст бынтондӕр баурӕдта. Ныртӕккӕ ӕз дӕн цалдӕр километры чи адаргъ, уыцы радӕн йӕ кӕроны. Ардыгӕй арӕныл ахизӕмӕ ис 8 километры. Цы шофыртӕ дзы ис, уыдон ам сты знонӕй нырмӕ. Се ппӕт дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, хъуыддаг хуыздӕрырдӕм кӕй аивдзӕн, уымӕ. Фӕлӕ нырма бӕлвырд ницы бӕрӕг у. Хуасдзауты Алинӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Ацы ӕрмӕгмӕ ма иу чысыл уӕлӕфтуан. Эфирмӕ цӕттӕ уыдис, афтӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы цауты республикон управленийы пресс-службӕйы фехъусын кодтой, фӕндаг ӕххӕстӕй кӕй байгом кодтой. Цас сахатдзӕн уый рад фӕкъаддӕр кӕныл, уый дӕр та уындзыстӕм. Ныр та уал ӕндӕр хабӕртты тыххӕй.